Le roman de Tristan et Iseut par Joseph Bédier. Huitième chant. Le sceau de la chapelle. Par la cité, dans la nuit noire, la nouvelle court. Tristan et la reine ont été saisis. Le roi veut les tuer. Riches bourgeois et petites gens, tous pleurent. Hélas, nous devons bien pleurer. Tristan, ô hardi baron, mourrez-vous donc par de si laides traîtrises? Et vous, reine franche, reine belle, reine honorée, en quelle terre naîtra jamais fille de roi si belle, si chère? C'est donc là, nain bossu, l'œuvre de tes devinailles. Qu'il ne voie jamais la face de Dieu, celui qui, t'ayant trouvé, n'enfoncera pas son épieu dans ton corps. Tristan, bel et cher ami, quand le mort Holt, venu pour ravir nos enfants, prit terre sur ce rivage, nul de nos barons n'osa armer contre lui, et tous se taisaient pareils à des muets. Mais vous, Tristan,
vous avez fait le combat pour nous tous, hommes de Cornouailles, et vous avez tué le mort Holt. Et lui vous navra d'un épieu dont vous avez manqué mourir pour nous. Aujourd'hui, en souvenir de ces choses, devrions-nous consentir à votre mort? Les plaintes, les cris montent par la cité. Tous courent au palais. Mais tel est le courroux du roi qu'il n'y a ni si fort ni si fier baron qui ose risquer une seule parole pour le fléchir. Le jour approche, la nuit s'en va. Avant le soleil levé, Marc chevauche hors de la ville, au lieu où il avait coutume de tenir ses plaides et de juger. Il commande qu'on creuse une fosse en terre et qu'on y amasse des sarments noueux et tranchants, et des épines blanches et noires arrachées avec leurs racines. À l'heure de prime, il fait crier un banc par le pays pour convoquer aussitôt les hommes. Ils s'assemblent à grand bruit. Nul qui ne pleure, hormis le nain de Tintagel. Alors le roi leur parla ainsi. Seigneur, j'ai fait dresser ce bûcher d'épines pour Tristan et pour la reine, car ils ont forfait. Mais tous lui crièrent. Jugement, roi, le jugement d'abord, laisse qu'on dit et le plaide. Les tuer sans jugement, c'est honte et crime. Roi, répit et merci pour eux. Mais Marc répondit en sa colère. Non, ni répit, ni merci, ni plaide, ni jugement. Par ce Seigneur qui créa le monde, si nul m'ose encore requérir de telles choses, il brûlera le premier sur ce brasier. Il ordonne qu'on allume le feu, et qu'on aille quérir au château Tristan d'abord. Les épines flambent, tous se taisent, et le roi attend. Les valets ont couru jusqu'à la chambre où les amants sont étroitement gardés. Ils entraînent Tristan par ses mains liées de cordes. Par Dieu, ce fut vilainie de l'entraver ainsi. Il pleure sous l'affront. Mais de quoi lui servent ces larmes? On l'emmène, honteusement, et la reine s'écrie presque folle d'angoisse. Être tué, ami, pour que vous soyez sauvés, ce serait la grande joie. Les gardes et Tristan descendent hors de la ville vers le bûcher. Mais, derrière eux, un cavalier se précipite, les rejoint, saute à bas du destrier encore courant. C'est Dinas, le bon sénéchal. Au bruit de l'aventure, il s'en venait de son château de Lidan, et l'écume, la sueur et le sang ruisselaient au flanc de son cheval. Fils, je me hâte vers le palais du roi. Dieu m'accordera peut-être d'y ouvrir tel conseil qui vous aidera tous les deux. Déjà, il me permet du moins de te servir par une menue courtoisie. Ami, dit-il au valet, je veux que vous le meniez sans ces entraves. Et Dinas trancha les cordes honteuses. S'il essayait de fuir, ne tenez-vous pas vos épées? Il baise Tristan sur les lèvres, remonte en selle, et son cheval l'emporte. Or, écoutez comme le Seigneur Dieu est plein de pitié. Lui qui ne veut pas la mort du pécheur, il reçut en gré les larmes et les clameurs des pauvres gens qui le suppliaient pour les amants torturés. Près de la route où Tristan passait, au faîte d'un roc et tourné vers la bise, une chapelle se dressait sur la mer. Le mur du chevet était posé au ras d'une falaise, haute, pierreuse, aux escarpements aigus. Dans l'abside, sur le précipice, était une verrière, œuvre habile d'un saint. Tristan dit à ceux qui le menaient. Seigneur, voyez cette chapelle. Permettez que j'y entre un instant. Ma mort est prochaine. Je prierai ici Dieu qu'il ait merci de moi, qu'il ait tant offensé. Seigneur, la chapelle n'a d'autre issue que celle-ci. Chacun de vous tient son épée. Vous savez bien que je ne puis passer que par cette porte. Et quand j'aurai prié Dieu, il faudra bien que je m'en remette entre vos mains. L'un des gardes dit. Oh, nous pouvons bien le lui permettre. Ils le laissèrent entrer. Il court par la chapelle, franchit le chœur, parvient à la verrière de l'abside, saisit la fenêtre, l'ouvre et s'élance. Plutôt cette chute que la mort sur le bûcher, devant telle assemblée. Mais sachez, Seigneur, que Dieu lui fit belle merci. Le vent se prend ses vêtements, le soulève, le dépose sur une large pierre au pied du rocher. Les gens de Cornouailles appellent encore cette pierre le sceau de Tristan. Et, devant l'église, les autres l'attendaient toujours. Mais pour néant, car c'est Dieu maintenant qui l'a pris en sa garde. Il fuit. Le sable meuble croule sous ses pas. Il tombe.
se retourne, voit au loin le bûcher. La flamme bruit, la fumée monte. Il fuit. L'épée sainte, à bride abattue, Gorvenal s'était échappé de la cité. Le roi l'aurait fait brûler en place de son seigneur. Il rejoignit Tristan sur la lande et Tristan s'écria. Ah, maître, Dieu m'a accordé sa merci. Ah, chétif, à quoi bon? Si je n'ai Iseut, rien ne me vaut. Que ne me suis-je plutôt brisé dans ma chute? J'ai, j'ai échappé Iseut, et l'on va te tuer. On la brûle pour moi, pour elle je mourrai aussi. Gorvenal lui dit. Beau sire, prenez réconfort. N'écoutez pas la colère. Voyez ce buisson épais enclos d'un large fossé. Cachons-nous là. Les gens passent nombreux sur cette route. Ils nous renseigneront et, si l'on brûle Iseut, fils, je jure par Dieu, le fils de Marie, de ne jamais coucher sous un toit jusqu'au jour où nous l'aurons vengé. Mais comment faire, beau maître? Je n'ai pas mon épée. La voici, Tristan. Je te l'ai apportée. Bien, maître. Je ne crains plus rien désormais, fort Dieu. Fils, j'ai encore sous ma gonelle telle chose qui te réjouira. Ce haubert solide et léger, qui pourra te servir. Donne, donne, beau maître. Par ce Dieu en qui je crois, je vais maintenant délivrer mon ami. Non, non, Tristan, ne te hâte point, dit Gorvenal. Dieu, sans doute, te réserve quelque plus sûre vengeance. Songe qu'il est hors de ton pouvoir d'approcher du bûcher. Les bourgeois l'entourent et craignent le roi. Tel voudrait bien ta délivrance qui, le premier, te frappera. Fils, rappelle-toi ceci, on dit assez justement, folie n'est pas prouesse. Attends donc. Or, quand Tristan s'était précipité de la falaise, un pauvre homme de la gente menue l'avait vu se relever et fuir. Il avait couru vers Tintagel et s'était glissé jusqu'en la chambre d'Iseut. Reine, ne pleurez plus, votre ami s'est échappé. Oh Dieu, dit-elle, Dieu en soit remercié. Maintenant, qu'il me lie ou me délie, qu'il m'épargne ou qu'il me tue, je n'en ai plus aucun souci. Or, les félontes avaient si cruellement serré les cordes de ses poignets que le sang jaillissait. Mais, souriante, elle dit. Si je pleurais pour cette souffrance, alors qu'en sa bonté Dieu vient d'arracher mon ami à ses félontes, certes, je ne vaudrais guère. Quand la nouvelle parvint au roi que Tristan s'était échappé par la verrière, il blêmit de courroux, et commanda à ses hommes de lui amener Iseut. On l'entraîne, hors de la salle, sur le seuil. Elle apparaît. Elle tend ses mains délicates d'où le sang coule. Une clameur monte par la rue. Ô Dieu, pitié pour elle! Reine franche, reine honorée, quel deuil ont jeté sur cette terre ceux qui vous ont livrés! Malédiction, malédiction sur eux! La reine est traînée jusqu'au bûcher d'épines qui flambe. Alors, Dinas, seigneur de Lidan, se laisse choir aux pieds du roi. Sire, écoute-moi. Je t'ai servi longuement, sans vilainie et en toute loyauté, sans en retirer nul profit. Car il n'est pas un pauvre homme, ni un orphelin, ni une vieille femme, qui me donnerait un denier de ta sénéchaussée, que j'ai tenue toute ma vie. En récompense, accorde-moi que tu recevras la reine à merci. Tu veux la brûler sans jugement, mon roi. C'est fort faire, puisqu'elle ne reconnaît pas le crime dont tu l'accuses. Songe-y, d'ailleurs, si tu brûles son corps, il n'y aura plus de sûreté sur ta terre. Tristan s'est échappé, il connaît bien les plaines, les bois, les gués, les passages. Et il est hardi. Certes, tu es son oncle, et il ne s'attaquera pas à toi. Mais tous les barons, tes vassaux qu'il pourra surprendre, il les tuera. Et les quatre félons pâlissent à l'entendre. Déjà, ils voient Tristan embusqué qui les guette. Roi, dit le sénéchal, s'il est vrai que je t'ai bien servi toute ma vie, livre-moi Iseut. Je répondrai d'elle comme son garde et son garant. Mais le roi prit Dinas par la main et jura par le nom des saints qu'il ferait immédiate justice. Alors Dinas se releva. Roi, si c'est ainsi, je m'en retourne à Lidan, et je renonce à ton service. Iseut sourit tristement. Il monte sur son destrier et s'éloigne, Marie est morne, le front baissé. Iseut se tient debout devant la flamme. La foule, alentour, crie et maudit le roi, maudit les traîtres. Les larmes coulent le long de sa face. Elle est vêtue d'un étroit bliot gris où court un filet d'or menu. Un fil d'or est tressé dans ses cheveux qui tombent jusqu'à ses pieds.
Qui pourrait la voir si belle sans la prendre en pitié aurait un cœur de félon. Dieu, comme ses bras sont étroitement liés. Or, voici que sans lépreux, déformés, la chair rongée et toute blanchâtre, accourus sur leurs béquilles au claquement des crécelles, se pressèrent devant le bûcher. Et, sous leurs paupières enflées, leurs yeux sanglants jouissaient du spectacle. Yvain, le plus hideux des malades, cria au roi d'une voix aiguë. Sire, tu veux jeter ta femme en ce brasier? Oh, c'est bonne justice, mais bien trop brève. Ce grand feu l'aura vite brûlé. Ce grand vent aura vite dispersé sa cendre. Et, quand cette flamme tombera tout à l'heure, sa peine sera finie. Veux-tu que je t'enseigne pire châtiment? En sorte qu'elle vive, mais à grand déshonneur, et toujours souhaitant la mort. Oh roi, dis-moi, le veux-tu? Le roi répondit. Oui, la vie pour elle, mais un grand déshonneur est pire que la mort. Qui m'enseignera un tel supplice, je l'en aimerais mieux. Sire, je te dirai donc brièvement ma pensée. Vois, j'ai là 100 compagnons. Donne-nous Iseut et qu'elle nous soit commune. Le mal attise nos désirs. Donne-la à tes lépreux. Jamais d'âme n'aura fait pire fin. Vois, nos haillons sont collés à nos plaies qui sointent, et qui, près de toi, se plaisaient aux riches étoffes fourrées de verre, aux joyaux, aux salles parées de marbre, elle qui jouissait des bons vins, de l'honneur, de la joie. Quand elle verra la cour des lépreux, quand il lui faudra entrer sous nos taudis bas et coucher avec nous, alors Iseut la belle, Iseut la blonde, reconnaîtra son péché et regrettera ce beau feu d'épine. Le roi l'entend, se lève, et longuement reste immobile. Enfin, il court vers la reine et la saisit par la main. Elle crie. Par pitié, sire, brûlez-moi plutôt, brûlez-moi. Mais le roi la livre. Yvain la prend, et les 100 malades se pressent autour d'elle. À les entendre crier et glapir, tous les cœurs se fondent de pitié. Mais Yvain est joyeux. Iseut s'en va. Yvain l'emmène. Hors de la cité descend le hideux cortège. Ils ont pris la route où Tristan est embusqué. Gorvenal jette un cri. Fils, que feras-tu? Voici ton ami. Tristan pousse son cheval hors du fourré. Yvain, tu lui as assez longtemps fait compagnie. Laisse-la maintenant si tu veux vivre. Mais Yvain dégrafe son manteau. Hardi, hardi, compagnons, à vos bâtons, à vos béquilles. C'est l'instant de montrer vos prouesses. Alors, il fit beau voir les lépreux rejeter leurs chapes, se camper sur leurs pieds malades, souffler, crier, brandir leurs béquilles. L'un menace et l'autre grogne. Mais il répugnait à Tristan de les frapper. Les conteurs prétendent que Tristan tua Yvain. Mais c'est dire la vilainie. Non, il était trop preux pour oxyre telle engeance. Mais Gorvenal, ayant arraché une forte pousse de chêne, l'asséna sur le crâne d'Yvain. Le sang noir jaillit et coula jusqu'à ses pieds difformes. Tristan reprit la reine. Désormais, elle ne sent plus nul mal. Il tranche les cordes de ses bras et, quittant la plaine, ils s'enfoncèrent dans la forêt du Mauroy. Là, dans les grands bois, Tristan se sent en sûreté comme derrière la muraille d'un fort château. Quand le soleil pencha, ils s'arrêtèrent au pied d'un mont. La peur avait lassé la reine. Elle reposa sa tête sur le corps de Tristan et s'endormit. Au matin, Gorvenal déroba à un forestier son arc et 2 flèches bien empennées et barbelées, et les donna à Tristan, le bon archer, qui surprit un chevreuil et le tua. Gorvenal fit un amas de branches sèches, battit le fusil, fit jaillir l'étincelle et alluma un grand feu pour cuire la venaison. Tristan coupa des branchages, construisit une hutte et la recouvrit de feuillets. Iseut la joncha d'herbe épaisse. Alors, au fond de la forêt sauvage, commença pour les fugitifs l'âpre vie, aimée pourtant. Neuvième chant. Au fond de la forêt sauvage, à grands harengs, comme des bêtes traquées, ils errent, et rarement osent revenir le soir au gîte de la veille. Ils ne mangent que la chair des fauves et regrettent le goût du sel. Leurs visages amaigris se font blêmes, leurs vêtements tombent en haillons, déchirés par les ronces. Ils s'aiment, donc ils ne souffrent pas.
Un jour, comme ils parcouraient ces grands bois qui n'avaient jamais été abattus, ils arrivèrent par aventure à l'ermitage du frère Augrain. Au soleil, sous un bois léger d'érable, auprès de sa chapelle, le vieil homme, appuyé sur sa béquille, allait à pas menus. Oh, sire Tristan, S'écria-t-il. sachez quel grand serment ont juré les hommes de Cornouailles. Le roi a fait crier un ban par toutes les paroisses. Qui se saisira de vous recevra 100 marques d'or pour son salaire, et tous les barons ont juré de vous livrer mort ou vif. Repentez-vous, Tristan. Dieu pardonne au pécheur qui vient à repentance. Me repentir, sire Augrain? Mais de quel crime? Vous qui nous jugez, savez-vous quel boire nous avons bu sur la mer? Oui, la bonne liqueur nous enivre, et j'aimerais mieux mendier toute ma vie par les routes et vivre d'herbe et de racines avec Iseut que sans elle être roi d'un beau royaume. Sire Tristan, Dieu vous soit en aide, car vous avez perdu ce monde-ci et l'autre. Le traître à son seigneur, on doit le faire écarteler par 2 chevaux, le brûler sur un bûcher, et là où sa cendre tombe, il ne croît plus d'herbe, et le labour reste inutile. Les arbres, la verdure y dépérissent. Tristan, rendez la reine à celui qu'elle a épousé selon la loi de Rome. Elle n'est plus à lui. Il l'a donnée à ses lépreux. C'est sur les lépreux que je l'ai conquise. Désormais, elle est mienne de plein droit. Je ne puis me séparer d'elle, ni elle de moi. Augrain s'était assis. À ses pieds, Iseut pleurait, la tête sur les genoux de l'homme qui souffre pour Dieu. L'ermite lui redisait les saintes paroles du livre. Mais, toute pleurante, elle secouait la tête et refusait de le croire. Oh hélas, Dit Augrain. quel réconfort peut-on donner à des morts? Repens-toi, Tristan, car celui qui vit dans le péché sans repentir est un mort en sursis. Non, je vis et je ne me repens pas. Nous retournons à la forêt, qui nous protège et nous garde. Viens, Iseut, ami. Iseut se releva. Ils se prirent par les mains. Ils entrèrent dans les hautes herbes et les bruyères. Les arbres refermèrent sur eux leurs branchages. Ils disparurent derrière les frondaisons. Écoutez maintenant, Seigneur, une belle aventure. Tristan avait nourri un chien, un brachet, beau, vif et léger à la course. Ni comte ni roi n'a son pareil pour la chasse à l'arc. On l'appelait Hussdan. Il avait fallu l'enfermer dans le donjon, entravé par un billot suspendu à son cou depuis le jour où il avait cessé de voir son maître. Il refusait toute pitance, grattant la terre du pied, pleurant des yeux, hurlant. Plusieurs en eurent compassion. Hussdan, disait-il, nulle bête n'a su si bien aimer que toi. Oh oui, Salomon a dit sagement, mon ami vrai, c'est mon lévrier. Et le roi Marc, se rappelant les jours passés, songeait en son cœur. Ce chien montre grand sens à pleurer ainsi son seigneur. Car y a-t-il personne par toute la Cornouaille qui vaille Tristan? 3 barons vinrent au roi. Sire, faites délier Hussdan. Nous saurons bien s'il mène tel deuil par regret de son maître. Sinon, vous le verrez, à peine détaché, la gueule ouverte, la langue au vent, poursuivre pour les mordre gens et bêtes. On le délie. Il bondit par la porte et court à la chambre où naguère il trouvait Tristan. Il gronde, gémit, cherche, découvre enfin la trace de son seigneur. Il parcourt pas à pas la route que Tristan a suivie vers le bûcher. Chacun le suit. Il jappe clair et grimpe vers la falaise. Le voici dans la chapelle et qui bondit sur l'autel. Soudain, il se jette par la verrière, tombe au pied du rocher, reprend la piste sur la grève, s'arrête un instant dans le bois fleuri où Tristan s'est embusqué, puis repart vers la forêt. Nul ne le voit qui n'en ait pitié. Beau roi, Dirent alors les chevaliers. cessons là de le suivre. Il nous pourrait mener en tel lieu d'où le retour serait malaisé. Ils le laissèrent et s'en revinrent. Sous bois, le chien donna de la voix et la forêt en retentit. De loin, Tristan, la reine et Gorvenal l'ont entendu. C'est Hussdan! Ils s'effrayent. Sans doute le roi les poursuit. Ainsi, il les fait relancer comme des fauves par un limier. Ils s'enfoncent sous un fourré.
À la lisière, Tristan se dresse, son arc bandé. Mais quand Usedan eut vu et reconnu son seigneur, il bondit jusqu'à lui, remue la tête et la queue, ploie l'échine, se roule en cercle. Qui vit jamais une telle joie? Puis il courut à Iseut la blonde, à Gorvenal, et fit fête aussi au cheval. Tristan en eut grande pitié. Hélas, par quel malheur nous a-t-il retrouvés? Que peut faire de ce chien qui ne sait se tenir quoi un homme harcelé? Par les plaines et par les bois, par toute sa terre, le roi nous traque. Usedan nous trahira par ses aboiements. Ah, c'est par amour et par noblesse de nature qu'il est venu chercher la mort. Il faut nous garder pourtant. Que faire? Conseillez-moi. Iseut flatta Usedan de la main et dit: Sire, épargnez-le. J'ai ouï parler d'un forestier gallois qui avait habitué son chien à suivre sans aboyer la trace de sang des cerfs blessés. Ami Tristan, quelle joie si on réussissait, en y mettant sa peine, à dresser ainsi Usedan. Il y songea un instant, tandis que le chien léchait les mains d'Iseut. Tristan eut pitié de son bon ami, et dit: Je veux essayer. Il m'est trop dur de le tuer. Bientôt, Tristan se met en chasse, déloge un daim, le blesse d'une flèche. Le brachet veut s'élancer sur la voie du daim, et crie si haut que le bois en résonne. Tristan le fait taire en le frappant. Usedan lève la tête vers son maître, s'étonne de ce petit coup sur la truffe, n'ose plus crier. Il abandonne la trace. Tristan le met sous lui, puis bat sa botte de sa baguette de châtaignier, comme font les veneurs pour exciter les chiens. À ce signal, Usedan veut crier encore, et Tristan lui assène un nouveau petit coup sur la truffe. En l'enseignant ainsi, au bout d'un mois à peine, il l'eut dressé à chasser à la muette. Quand sa flèche avait blessé un chevreuil ou un daim, Usedan, sans jamais donner de la voix, suivait la trace sur la neige, la glace ou l'herbe. S'il atteignait la bête sous bois, il savait marquer la place en y portant des branchages. S'il la prenait sur la lande, il amassait des herbes sur le corps abattu et revenait sans un aboi chercher son maître. L'été s'en va. L'hiver est venu. Les amants vécurent tapis dans le creux d'un rocher. Et sur le sol durci par la froidure, les glaçons hérissaient leurs lits de feuilles mortes. Par la puissance de leur amour, ni l'un ni l'autre ne sentait la misère. Mais quand revint le temps clair, ils dressèrent sous les grands arbres leurs huttes de branches reverdies. Tristan savait, d'enfance, l'art de contrefaire le chant des oiseaux des bois. Il imitait le loriot, la mésange, le rossignol et toute la jante ailée. Et parfois, sur les branches de la hutte, venus à son appel, des oiseaux nombreux, le cou gonflé, chantaient leur lait dans la lumière. Les amants ne fuyaient plus par la forêt, sans cesse errants, car nul des barons ne se risquait à les poursuivre, connaissant que Tristan les eût pendus aux branches des arbres. Un jour, pourtant, l'un des quatre traites, Guénelon, que Dieu le maudisse, entraîné par l'ardeur de la chasse, osa s'aventurer aux alentours du Mauroy. Ce matin-là, sur la lisière de la forêt, au creux d'une ravine, Gorvenal, ayant enlevé la selle de son destrier, lui laissait paître l'herbe nouvelle. Là-bas, dans la loge de feuillage, sur la jonchée fleurie, Tristan tenait la reine étroitement embrassée, et tous deux dormaient. Tout à coup, Gorvenal entendit le bruit d'une meute. À grande allure, les chiens lançaient un cerf, qui se jeta au ravin. Au loin, sur la lande, apparut un veneur. Gorvenal le reconnut. C'était Guénelon, l'homme que son seigneur haïssait entre tous. Seul, sans écuyer, les éperons aux flancs saignants de son destrier et lui cinglant l'encolure, il accourait. Embusqué derrière un arbre, Gorvenal le guette. Il vient vite. Il sera plus lent à s'en retourner. Il passe. Gorvenal bondit de l'embuscade, saisit le frein et, revoyant à cet instant tout le mal que l'homme avait fait, l'abat, le démembre tout et s'en va, emportant sa tête tranchée. Là-bas, dans la loge de feuillée, sur la jonchée fleurie, Tristan et la reine dormaient étroitement embrassés. Gorvenal y vint sans bruit, la tête du mort à la main. Lorsque les veneurs trouvèrent sous l'arbre le tronc sans tête, éperdus, comme si déjà Tristan les poursuivait, ils s'enfuirent, craignant la mort. Depuis, on ne vint plus guère chasser dans ce bois.
Pour réjouir au réveil le cœur de son seigneur, Gorvenal attacha par les cheveux la tête à la fourche de la hutte. La ramée épaisse l'enguirlandait. Tristan s'éveilla et vit, à demi cachée derrière les feuilles, la tête qui le regardait. Il reconnut Guénelon. Il se dresse sur ses pieds, effrayé, mais son maître lui crie. Rassure-toi, Tristan, il est mort. Je l'ai tué de cette épée. Fils, c'était ton ennemi. Et Tristan se réjouit. Celui qu'il haïssait, Guénelon le félon, est Toxie. Désormais, nul n'osa plus pénétrer dans la forêt sauvage. L'effroi en garde l'entrée et les amants y sont maîtres. C'est alors que Tristan façonna l'arc qu'il ne faut, sur lequel atteignait toujours le but, homme ou bête à l'endroit visé. Seigneur, c'était un jour d'été, au temps où l'on moissonne, un peu après la Pentecôte, et les oiseaux, à la rosée, chantaient l'aube prochaine. Tristan sortit de la hutte, ceignit son épée, apprêta l'arc qu'il ne faut et, seul s'en fut chassé par le bois. Avant que descende le soir, une grande peine lui adviendra. Non, jamais amants ne s'aimèrent tant et ne l'expièrent si durement. Quand Tristan revint de la chasse, accablé par la lourde chaleur, il prit la reine entre ses bras. Ami, où avez-vous été? Après un cerf qui m'a tout lassé. Vois, la sueur coule de mes membres. Je voudrais bien me coucher et dormir. Sous la loge de verts rameaux, jonchés d'herbes fraîches, Iseut s'étendit la première. Tristan se coucha près d'elle et déposa son épée nue entre leurs corps. Pour leur bonheur, ils avaient gardé leurs vêtements. La reine avait au doigt l'anneau d'or aux belles émeraudes que Marc lui avait donné au jour des épousailles. Ses doigts étaient devenus si grêles que la bague y tenait à peine. Il dormait ainsi, l'un des bras de Tristan passé sous le cou de son ami, l'autre jeté sur son beau corps étroitement embrassé. Mais leurs lèvres ne se touchaient point. Pas un souffle de brise, pas une feuille qui tremble. À travers le toit de feuillage, un rayon de soleil descendait sur le visage d'Iseut qui brillait comme un glaçon. Or, un forestier trouva dans le bois une place où les herbes étaient foulées. La veille, les amants s'étaient couchés là. Mais il ne reconnut pas l'empreinte de leur corps, suivit la trace et parvint à leur gîte. Il les vit qui dormaient, les reconnut et s'enfuit, craignant le réveil terrible de Tristan. Il s'enfuit jusqu'à Tintagel, à 2 lieues de là, monta les degrés de la salle et trouva le roi qui tenait ses plaides au milieu de ses vassaux assemblés. Ami, que viens-tu quérir Céan hors d'haleine comme je te vois? On dirait un valet de limier qui a longtemps couru après les chiens. Veux-tu, toi aussi, nous demander raison de quelque tort? Qui t'a chassé de ma forêt? Le forestier le prit à l'écart et, tout bas, lui dit. Sire, sire, j'ai vu la reine et Tristan. Ils dormaient, et j'ai pris peur. En quel lieu? Dans une hutte du Mont-Roi. Ils dorment au bras l'un de l'autre. Viens tôt si tu veux prendre ta vengeance. Va m'attendre à l'entrée du bois, au pied de la Croix-Rouge. Ne parle à nul homme de ce que tu as vu. Je te donnerai de l'or et de l'argent tant que tu en voudras prendre. Le forestier y va, et s'assied sous la croix rouge. Maudit soit l'espion. Mais il mourra honteusement comme cette histoire vous le dira tout à l'heure. Le roi fit sceller son cheval, ceignit son épée et, sans nulle compagnie, s'échappa de la cité. Tout en chevauchant, seul, il se ressouvint de la nuit où il avait saisi son neveu. Quelle tendresse avait alors montré pour Tristan Iseut la belle au visage clair. S'il les surprend, il châtiera ses grands péchés. Il se vengera de ceux qui l'ont honni et condamné à la honte. À la Croix-Rouge, il trouva le forestier. Va devant, mène-moi vite et droit. L'ombre noire des grands arbres les enveloppe. Le roi suit l'espion. Il se fie à son épée qui jadis a frappé de beaux coups. Ah, si Tristan s'éveille, l'un des deux, Dieu seul sait lequel, restera mort sur la place. Enfin, le forestier dit tout bas. Roi, roi, nous approchons. Il lui tint l'étrier et lia les rênes du cheval aux branches d'un pommier vert. Ils approchèrent encore, et soudain, dans une clairière ensoleillée, virent la hutte fleurie. Le roi délace son manteau aux attaches d'or fin, le rejette, et son beau corps apparaît. Il tire son épée hors de la gaine et redit en son cœur qu'il veut mourir s'il ne les tue.
Le forestier le suivait. Il lui fait signe de s'en retourner. Il pénètre seul, sous la hutte, l'épée nue, et la brandit. Ah, quel deuil si la scène secoue! Mais il remarqua que leurs bouches ne se touchaient pas, et qu'une épée nue, symbole de virginité, séparait leur corps. Dieu, Se dit-il, que vois-je ici? Faut-il donc les tuer? Depuis si longtemps ils vivent en ce bois. S'ils s'aimaient de fol amour, auraient-ils placé cette épée entre eux? Et chacun ne sait-il pas qu'une lame nue qui sépare deux corps est garante et gardienne de chasteté? S'ils s'aimaient de fol amour, reposeraient-ils là si purement? Non, non, je ne les tuerai pas. Ce serait là grand péché de les frapper, je le vois maintenant. Et si j'éveillais ce dormeur et que l'un de nous deux fût tué, on en parlerait longtemps et pour notre honte à tous les deux. Mais je ferai qu'à leur réveil, ils sachent que je les ai trouvés endormis, que je n'ai pas voulu leur mort et que Dieu les a pris en pitié. Le soleil, traversant la hutte, brûlait la face blanche d'Iseut. Le roi prit ses gants parés d'hermine. C'est elle, Songeait-il. qui, naguère, me les apporta d'Irlande. Il les plaça dans le feuillage pour fermer le trou par où le rayon descendait. Puis il retira doucement la bague aux pierres d'émeraude qu'il avait donnée à la reine. Naguère, il avait fallu forcer un peu pour la lui passer au doigt. Maintenant, ses doigts étaient si grêles que la bague vint sans forcer. À la place, le roi mit l'anneau dont Iseut, jadis, lui avait fait présent lors de leur mariage. Puis, il enleva l'épée qui séparait les amants. Celle-là même, il la reconnut. C'était l'épée qui s'était ébréchée dans le crâne du mort Holt. Et il posa la sienne à la place, sortit de la loge, sauta en selle et dit au forestier. Fuis maintenant, et sauve ton corps si tu peux. Or, Iseut eut une vision dans son sommeil. Elle était sous une riche tente, au milieu d'un grand bois. Deux lions s'élançaient sur elle et se battaient pour la voir. Elle jeta un cri et s'éveilla. Les gants parés d'hermine blanche tombèrent sur son sein. À son cri, Tristan se dressa en pied, voulut ramasser son épée et reconnut, à sa garde d'or, celle du roi. Et la reine vit à son doigt l'anneau de Marc. Elle s'écria. Sire, malheur à nous, le roi nous a surpris. Oui, Dit Tristan. Il a emporté mon épée. Il était seul et il a pris peur. Il est allé chercher du réconfort. Pour sûr, il reviendra et nous fera brûler devant tout le peuple. Mon ami, fuyons. Et, à grande journée, accompagnés de Gorvenal, ils s'enfuirent vers la terre de Galles, jusqu'aux confins de la forêt du Mort-Roi. Que de tortures amour leur aura causé.